Khazih sungah sanggam u le naute dam maw? A nungta Pasian kammal Lai Siangtho lotgenna ah hong kihelsak thei i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa ing. Lai Siangtho lotgenna kipan pah ni. Khatna ah Efesa a lian 2, a neu 8 pan 10. A neu 8. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khawng ahi hi. A neu 9. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselhna ding uh a thu om lo hi. A neu 10. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Khrist Jesu tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Nihna ah Johan masa a lian 5, a neu 16 pan 18. A neu 16. Mi khatpeuh in a Khristian mipihte a sih nading zah ciang ahi lo mawhna a gamta a muh leh ama adingin thu ngetsak ta hen. Ama thungetsakna bangin Pasian in a nuntakna suksak lo ding hi. Hih pen sih nading zah ciang mawhna ahi lote ka cihna ahi hi. Ahi zongin sih nading zah ciang ahi mawhna om a, tuate ading ngetsak un a ci ka hi kei hi. A neu 17. Gamtat khialhna khempeuh mawhna hi a, ahi zongin mawhna khempeuh in sihna ciang dong piangsak khin lo hi. A neu 18. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian Tapa in amaute kem a, dawimangpa in amaute susia zo lo hi. A thumna ah Johan masa a lian 3, a neu 8 pan 10. A neu 8. A kipat cil a kipanin dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa a hong pai hi. A neu 9. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna bawl nuam lo uh hi. A neu 10. Hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi. A lina ah Mangmuhna a lian 3, a neu 15 le 16. A neu 15. Note gamtatnate ka thei a, vot lah vot vet lo, sa lah sa vet loin na omna uh zong ka thei hi. A vot na hih kei uh leh a sa hi vet le uh cin ka ut hi. A neu 16. Ahi zongin note pen vot lah vot vet lo, sa lah sa vet loin a laklawhin om na hih manun ka kam sung panin ka hong siakhia ding hi. A ngana le a tawpna ah Mangmuhna a lian 3, a neu 5 le 6. A neu 5. A gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhumna laibu sung panin a min uh ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mite ahihna uh ka pulak ding hi. A neu 6. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. I Lai Siangtho simnate Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ama minthanna ding hi ta hen. Amen, amen. Lungdam ei.